Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، فلا زال العباد يتقلبون بين مواسم الخير والبركات، وهذا فضل من الله تعالى رب الأرض والسماوات، ليضاعف أجورهم ويزيد من حسناتهم للعاملين الشاكرين. فها نحن اليوم قد دخلنا في شهر عظيم، شهر مبارك، ألا وهو شهر شعبان. وهذا الشهر كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يكثر من الصيام فيه، فكان يصوم من شعبان ما لا يصوم من غيره من الشهور. ففي الصحيحين عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم استكمل صيام شهر قط إلا رمضان، وما رأيته في شهر أكثر صياما منه في شعبان. زاد البخاري رحمه الله تعالى في رواية له: كان يصوم شعبان كله. ولمسلم في رواية: كان يصوم شعبان كله، كان يصوم شعبان إلا قليلا. وعنها، أي عائشة رضي الله عنها، وعن أم سلمة رضي الله عنها، أنهما قالتا: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يصوم شعبان إلا قليلا، بل كان يصوم شعبان كله. وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت: ما رأيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم يصوم شهرين متتابعين إلا شعبان ورمضان. وقد رجح طائفة من العلماء، منهم ابن المبارك رحمه الله جل وعلا وغيره، أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم لم يستكمل صيام شعبان، وإنما كان يصوم أكثره، فالمقصود بصيامه كله أنه كان يصوم أكثر شعبان. ويشهد له ما في صحيح مسلم عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: ما علمته صلى الله عليه وآله وسلم صام شهرا كله إلا رمضان. وفي رواية له أيضا عنها أنها قالت: ما رأيته صام شهرا كاملا منذ قدم المدينة إلا أن يكون رمضان. وفي رواية له أيضا أنها قالت رضي الله عنها: لا أعلم نبي الله صلى الله عليه وآله وسلم قرأ القرآن كله في ليلة ولا صام شهرا كاملا غير رمضان. وفي الصحيحين عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال: ما صام رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم شهرا كاملا غير رمضان. ولهذا ينبغي للإنسان المؤمن أن يكثر من الصوم في شعبان تأسيا برسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فإن الله ربنا تبارك وتعالى يقول: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. إما أن يصوم يوما ويفطر يوما، أو يصوم أياما ويفطر أخرى، أو أياما كثيرة متتابعة حتى يبقى يوم أو يومان على رمضان، ثم يفطر، لأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم لا يصوم شهرا كاملا إلا شهر رمضان. Yettoore nden tabitanii Allaahu tabaaraka wa ta'aala. Kanko Allaahu azza wa jalla, hannduɗo e yettoore nden, o foddi e mayre. Kanko Allaahu tabaaraka wa ta'aala, neeminɗo e dow meɗen neemaaji mawɗi ɗuuɗuɗi, ɗi tawata anndaa ittiri majji, anndaa no ɗi foti, sinaa kanko Allaahu azza wa jalla gooto. Mi seedike wonde reweteeɗo e goonga alaa hannduɗo e dewal ngal foddi e maggal, sinaa kanko Allaahu tabaaraka wa ta'aala, o alaa kafidiɗɗo. Mi seedike wonde Nelaaɗo on Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ko ɓe jiyaaɓe Allaahu tabaaraka wa ta'aala, ko ɓe nelaaɓe makko kanko Allaahu azza wa jal. Haray anndee ko onon yo jiyaaɓe Allaahu tabaaraka wa ta'aala, wonndema enen ɓee ɗoo jiyaaɓe makko kanko Allaahu jalla wa ala, en feeraali hiɗen waylitoo, hiɗen yiiloo e ɗii ɗoo ɗi tawata ko tereetiiji moƴƴere, kañum ma e barkeeji mawɗi immorde ka makko kanko Allaahu tabaaraka wa ta'aala. Ɗum woni saa'aaji ɗi kanko Allaahu subhaanahu wa ta'aala o waɗi, tawa jiyaaɗo makko on si rewii mo e majji, kanko Allaahu tabaaraka wa ta'aala o yiɗay mo. Tawa jiyaaɗo makko on si rewii mo e majji, kanko Allaahu azza wa jalla o ɓantay daraja on jiyaaɗo makko. Kanko Allaahu subhaanahu wa ta'aala himo waɗani en ɗum ko heewi, en feeraali kadi hiɗen waylitoo e ɗin ɗon saa'aaji. E hino ɗoo ɓural Allaahu tabaaraka wa ta'aala mawngal, kanko Allaahu azza wa jalla, ko o waɗi, tawi ko o waɗiri ɗum ɗon ko fii sowangol ɓee ɗoo jiyaaɓe makko moƴƴuɓe barjaaji maɓɓe ɗin, kañum ma e moƴƴagol e maɓɓe e ɓeydangol ɓe kadi ɗii ɗoo moƴƴereeji ɗi tawata ko ɗi ɓe faggitii, e yawtangol ɓe ɗii ɗoo bakkatuuji maɓɓe ɗi tawata ko ɗi ɓe woofi ɓe yani e muuɗum. E ɗii ɗoo bakkatuuji maɓɓe ɗi tawata ko bakkatuuji tosooki ɗi hewtaa bakkatuuji mawɗi ɗin. E hino en ɗoo hannde hiɗen naati e nduu ɗoo lewru, ndu tawata ko lewru teddundu ka Allaahu tabaaraka wa ta'aala, lewru ndu tawata ko lewru barkinaandu ka makko kanko Allaahu azza wa jal, ɗum woni nduu ɗoo lewru ndu tawata ko sabbordu suumayee. En anndi Allaahu tabaaraka wa ta'aala o tagii tagoore makko nden, kanko Allaahu o ɓurnindiri hakkunde mayre. Wano o ɓannginirani en non ka Qur'aanaare makko teddunde, o wi'i, "Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar." Joomi maaɗa tabaaraka wa ta'aala himo taga kala ko o muuyi tagude, o suɓoo e nder kon ko o tagi ɗon, o ɓurnindira goɗɗum goo e dow goɗɗum. O kadi kanko Allaahu tabaaraka wa ta'aala, o tagi ɓee ɗoo malaa'ikaaɓe, kanko subhaanahu wa ta'aala, o waɗi yogaaɓe e maɓɓe no ɓuri yogaaɓe. O suɓii oo ɗoo Jibriilu alayhi salaatu wassalaam. Ko wano non kanko Allaahu azza wa jalla o tagi ɓee ɗoo yimɓe. Kanko Allaahu o suɓii e maɓɓe ɓee ɗoo annabaaɓe. E nder ɓee ɗoo annabaaɓe kadi kanko Allaahu jalla wa ala o fonnaali ɓe, o ɓurni ɓe, o waɗi woɓɓe e maɓɓe nelaaɓe. Wano o wi'iri non, "Wa laqad faddalna ba'da annabiyyiina ala ba'din." Gomɗii dey menen men ɓurnii yoga e annabaaɓe e dow yoga. Allaahu jalla wa ala suɓii e nder ɓen ɗon woɓɓe goo o waɗi ɓe nelaaɓe. Ɓen ɗon kadi nelaaɓe o fonnaali ɓe ɓe denndaangal maɓɓe, bal kanko Allaahu tabaaraka wa ta'aala o suɓii e maɓɓe woɓɓe goo, ɓe tawata ko ɓen ɗon o ɓuri teddinde. Wano o ɓannginirani en ɗum ka Qur'aanaare makko teddunde, o wi'i, "Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din." Ɓee ɗoo dey nelaaɓe woni ɓen ɓe tawata men ɓurnii yoga e maɓɓe e dow yoga, men fonnaali ɓe ɓe fow maɓɓe ka darajaaji. Allaahu azza wa jalla e ɓen ɗon nelaaɓe kadi ɓe fow maɓɓe o fonnaali ɓe ɓen ɓe tawata Ko ɓe o suɓii o waɗi nelaaɓe. O ƴetti woɓɓe goo e maɓɓe, o waɗi ɓen ɗon ulul azmi minar rusuli, o waɗi koohoojo ɓen ɗon on ɓe denndaangal maɓɓe nelaaɗo on Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Ko wano non, o tagi leyɗe ɗen kanko Allahu azza wa jalla, o hormini leyɗe ɗiɗi, o mawnini ɗen ɗon, ɗum woni ndii ɗoo leydi Makka, kañum e ndii ɗoo leydi Madiina. O tagi ɗee ɗoo juulirɗe kanko Allahu azza wa jalla, o ƴetti juulirde nden nde tawata ko adaade maheede nden, woni oo ɗoo Masjidul Haram, o ɓurni e dow luttuɗe ɗen, o hikkini ɗon Masjidun Nabawi. Ndee ɗoo juulirde Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o watti ɗon Masjidul Aqsa, ndee ɗoo juulirde wonde Filistin, Jérusalem, kanko Allahu azza wa jalla o waɗi ɗee ɗoo juulirɗe tati no ɓuri juulirɗe luttuɗe ɗen ɗe denndaangal majje. Ko wano non, o tagi kanko Allahu azza wa jalla lebbi ɗin, o waɗi ɗi lebbi 12, o ɓurnindiri ɗi. Wano o wi'iri non, "Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum." Allahu azza wa jalla o wi'i, wonde limoore lebbi ɗin ka makko, kanko Joomiraaɗo majji taguɗo ɗi on, ko lebbi 12 woni. E nder ɗin ɗon lebbi, kanko Allahu tabaaraka wa ta'ala o waɗi nayi e majji ɗi tawata ko horminaaɗi. No jeyaa e ɗin ɗon walla ɗin lebbi horminaaɗi ɗon, ko nduu lewru wi'eteendu Rajibi, kañum ma e lebbi tati ɗi tawata ko jokkondirɗi, woni sabbordu donkin e donkin, kañum ma e nduu ɗoo lewru jombente. Ɗii ɗoo lebbi nayi, Allahu azza wa jalla o waɗi ɗi lebbi ɗi tawata ko horminaaɗi. Ɗi anndanɗaa hoore maa ko teddinaaɗi, mawninaa ka makko kanko Allahu azza wa jalla. O waɗi lebbi goo ɗi tawata naa ɗii ɗoo kadi ɗi tawata ko tedduɗi ka makko, woni nduu ɗoo lewru wi'eteendu shahru Ramadan, kadaalika o waɗi nduu ɗoo lewru wi'eteendu shahru Sha'ban. Nduu lewru ndu wonɗen e muuɗum ɗoo, ndu tawata yimɓe ɗuuɗuɓe no hayfini fii mayru. Yimɓe ɗuuɗuɓe no majjaa moƴƴere ko woni e mayru. Woni nduu ɗoo lewru wi'eteendu sabbordu suumayee, ko lewru ndu tawata Allahu tabaaraka wa ta'ala no mawnini. Ko lewru ndu tawata kanko Allahu azza wa jalla mo teddini fii mayru. Ko ɗum waɗi si tawii Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kamɓe kadi ɓe teddinno nduu lewru, ɓe mawnini nduu lewru. Ko wano non ɓee ɗoo jokkituɓe ɓe kamɓe Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam woni ɓee ɗoo ardiiɓe moƴƴuɓe, ɓe jogitino nduu ɗoo lewru, lewru soobee, lewru ndu tawata ko ndu ɓe tinnotoo e muuɗum rewugol Allahu tabaaraka wa ta'ala tinnaare tiiɗunde. Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, si feƴƴiino nduu ɗoo lewru ndu tawata ko lewru suumayee, heɓaaki lewru hay e wooturu e lebbi hitaande nden fow, ndu Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɗuɗɗinaynoo korka e muuɗum, ɓuri nduu ɗoo lewru sabbordu suumayee. Wa non tabitii e hadiise mo tawata ko wonɗo ka Sahihayni, ka Sahihul Bukhari e ka Sahihu Muslim. Hadiise ittaaɗo yumma meɗen Aishata radiyallahu anha. Kamɓe yumma meɗen Aisha ɓe maaki, wonde ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر قط إلا رمضان، وما رأيته في شهر أكثر صياما منه في شعبان. Ɓe maaki wonde mi yi'aali Nelaaɗo Allahu on sallallahu alayhi wa alihi wa sallama hiɓe timmina hoorugol lewru si wanaa lewru suumayee ndun. Ko ɗum waɗi si tawii kala mani neɗɗanke mo tawata ko hooruɗo lewru timmundu tis, tawi kanko neɗɗo on wanaa kaffaara o woni e hoorude, bal o ƴetti tun hoorugol lewru timmundu tis ko wonaa nduu ɗoo lewru suumayee, ko o neɗɗo mo tawata ko o aaƴiiɗo ka diina Allahu tabaaraka wa ta'ala ko tabita e makka, ko o sincuɗo bid'aaji ka diina Allahu subhanahu wa ta'ala, kon ko o hoori ɗon kadi o jaɓantaake ɗum ɗon. Ko waɗi? Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, kamɓe tigi ɓe maakani en e hadiise wonɗo ka Sahihayni ittaaɗo yumma meɗen Aishata radiyallahu anha, ɓe maaki, "من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد." E riwaaya goo mo tawata ko mo Imam Muslim yaltini on, ɓe maaki, "من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد." Ɓe maaki, kaa ɗoo diina meɗen, ko diina ka tawata ko timmuka, ko diina ka tawata ko moftuka. Kala neɗɗanke mo tawata o sincii goɗɗum goo kesum o naadii e makka, ko min Nelaaɗo mooɗon on mi yottinanaali on, haray yo anndu kon ko o golli ko ɗuuɗi woo, ko ɗuuɗi ko o jonniteteeɗo ɗum. Kamɓe Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam ɓe maaki ka riwaaya Imaam Muslim, wonde kala golluɗo gollal, tawi kamɓe Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam ɓe yamiraali mo ngal gollal, Ngal gollal ɓe yi'iraaka ngal, haray yo o anndu ngal ɗon gollal ko ko o jonnitoytee ɗun ñalaande darngal, kanko neɗɗo on o ronnoyoo. E yi'ii yumma meɗen Aishata radiyallahu anha, sonnaaɓe Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, ɓuraaɓe yiɗeede ɓen e maɓɓe kamɓe Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam, e denndaningal ɓee ɗoo sonnaaɓe maɓɓe, si feƴƴii yumma meɗen Khadijata, o waɗi ngon senngo ɗon hakkunde ɓen ɗon ɗiɗo, lurral no hakkunde karamokooɓe ɓen, ko hombo e maɓɓe woni mo tawata on ko ɓurɗo moƴƴude on ka Allahu azza wa jalla, bi ma'na ɓuraaɗo yiɗeede on ka Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kañum yumma meɗen Aishata radiyallahu anha, ɓe maaki, min wonduɗo e Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam, min mi meeɗaa yi'ude annabaajo Allahu on, woni Muhammad alayhi salatu wassalam, hiɓe timmini korka lewru si wanaa nduu ɗoo lewru suumayee. Ko waɗi hoorugol nduu ɗoo raajibi ndu denndaangal mayru ko bid'a. Ko wona non hoorugol hertinangol raajibi korka ko tawata alaa e ɗiya lebbi luttuɗi. Si, maanaa, aranaa tenen kañum ma e alhamisa, kañum ma e 13, 14, 15. Si tawii neɗɗo on hertinanii raajibi korka ko tawata ɗiya lebbi alaa, ɗun ɗon ko huunde nde tawata ko sincaande ka diina Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Fadlan non, si tawii hawrii kanko neɗɗanke on o timminii raajibi on kan hoorugol. Ko waɗi ɗen anndi ɗun ɗon ko ko jaali, tawi le hadiisaaje arɗe ɗe anndanɗaa hoore maa ko fefindaaɗe ɗen fow wowlaa fii ɓure raajibi. Karamokooɓe hadiise ɓen ɓe maaki ɗe denndaangal majje ko ɗe meere, hay hadiise gooto e majje tabitaali e Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ko wona non nduu ɗoo sabbordu suumayee e hoore muuɗum, nduu ɗoo e mawnude e teddude, neɗɗo si tawii hawrii o hoorii ndu ndu denndaangal mayru, ɗun ɗon kadi haray ko o neɗɗo sincuɗo ka diina, korka makko kan o jaɓantaake, ko waɗi ko bid'a. Yumma meɗen Aishata radiyallahu anha, ɓe maaki ko suumayee tun Nelaaɗo on alayhi salatu wassalamu timmini korka. Ɓe maaki wonde ɓe yi'aali Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kadi hiɓe ɗuɗɗini korka e lewru ɓuri nduu ɗoo lewru ndu tawata ko lewru sabbordu suumayee. Hollugol en wonde neɗɗo on ko o tinni woo ko o tinni e ɗuɗɗingol korka e nduu ɗoo lewru, yo anndu kanko neɗɗanke on ko moƴƴere moolanaande wonande mo, maadaama o hooraali ndu fow mayru. Bal no ari riwaaya goo wona Imaamul Bukhaari, kamɓe ɓe ɓeydiri non ka riwaaya maɓɓe, ɓe maaki, "Kaana yasuumu Sha'baana kullah." Wo Nelaaɗo alayhi salatu wassalaam laatino ɓe hoorayno sabbordu suumayee ndu denndaangal mayru. Ɗii ɗoo riwaayaaji en aray yi'ude no karamokooɓe ɓen sharhiri ɗi non, e no ɓe ɓanniri ɗi non, kañum e riwaayaaji luttuɗi ɗin, hollugol en wonde kullahu on ɗoo bi ma'ana ndu denndaangal mayru on ko faandaa, ko wondema ko ɓe accata kon ɓe hooraali e mayru ko seeɗa. Ko ɗun waɗi si tawii fayda foolinaa haa wi'aa ko ndu denndaangal mayru. Imam Muslim kadi e hoore muuɗum ɓe maaki, ka riwaaya maɓɓe wonde, "Kaana yasuumu Sha'baana kullahu, kaana yasuumu Sha'baana illa qaliilan." A yi'ii yumma men Aishata ɓe maaki, Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ɓe laatinoke ɓe hoorayno sabbordu suumayee ndu denndaangal mayru. A yi'ii firo ngon no yeeso, maanaa muuɗum ɓe laatino ɓe hoorayno sabbordu suumayee ndu denndaangal mayru si wonaa seeɗa e mayru. Ka hollugol en wonde Nelaaɗo on alayhi salatu wassalaamu ɓe timmintaano. O wona non kadi no itta e maɓɓe kamɓe yumma Aishata radiyallahu anha e yumma meɗen Ummu Salamata radiyallahu anha, wondema Nelaaɗo on alayhi salatu wassalaamu ɓe laatinoke hiɓe hoorayno sabbordu suumayee ndu denndaangal mayru si wonaa seeɗa. Ko wona non yumma meɗen Ummu Salamata radiyallahu anha fillaama e maɓɓe kamɓe tun kadi, wondema Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ɓe laatanooki ɓe hoorayno lebbi ɗiɗi, ɓe jokkindira ɗi si wanaa sabbordu suumayee kañum ma e suumayee. Maanaa muuɗum sabbordu suumayee ɓe hoora ko ɗuuɗi e muuɗum, suumayee kañum ɓe hoora ndu ndu denndaangal mayru. Ɗun waɗi si tawii karamokooɓe goo ɓe tentini, ɓe holli wondema ko ɓuri jittude kon e konnguɗi ɗin ko selli kon, no jeyaa e maɓɓe oo ɗoo karamokoojo Imaam Ibn al-Mubarak rahimahullah, e ko wonaa ɓe wonde maanaa ko faandaa kon ɓe hoorayno ndu denndaangal mayru. Riwaayaaji luttuɗi ɗin fensitanii en ɗun ko faandaa ko ɓe hoorayno ko ɗuuɗi e mayru kayru lewru ndun. Haray no haanani en ko watta yili e ɗii ɗoo piiji moƴƴa, ko waɗi non tabitii e ɓee ɗoo sonnaaɓe Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yumma meɗen Aishata radiyallahu anha, ka ɓe holli, ɓe maaki, "لا أعلم نبي الله صلى الله عليه وآله وسلم قرأ القرآن كله في ليلة ولا صام شهرا كاملا غير رمضان." Ɓe maaki, min sonnaajo Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam Aisha, mi anndaa annabaajo Allahu on Muhammad alayhi salatu wassalam ka ɓe janngi Qur'aanaare nden nde denndaangal mayre jemma gooto. Haa hannde ɓe tippinaali nde jemma gooto. Ko wona non, kamɓe Nelaaɗo alayhi salatu wassalamu, mi anndaa e maɓɓe hoorugol lewru timmundu si wanaa nduu ɗoo lewru suumayee. Ko lutti kon, ɓe hooray e muuɗum, kono ɓe timmintaa kamɓe Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam. Ko wona non Abdullahi ibni Abbas radiyallahu anhuma, ko tabiti e maɓɓe kon ka Sahihayni, wondema Nelaaɗo on alayhi salatu wassalamu ɓe hooraali haa hannde lewru timmundu si wonaa oo ɗoo suumayee. Ko ɗum waɗi si en anndii ɗee ɗoo ɓure, hollugol e wondema nduu ɗoo sabbordu suumayee ko lewru ndu tawata ko teddundu. Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, kamɓe e hoore maɓɓe, ɓe hoorayno ko ɗuuɗi e mayru, no haanani gooto kala e meɗen ka o ñentina ɓe kamɓe Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam. Waɗi Allahu tabaraka wa ta'ala ko wi'i en ka Qur'aanaare makko teddunde, ko wondema, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira." Ko pellet laatanike en e Nelaaɗo Allahu on sallallahu alayhi wa sallam ñentinirgal moƴƴal. Fii kala ɗuuɗuɓe e meɗen hannde salike ñentingol Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam, jokkii ñentingol Alyahuuda kañum e Annasaara, waɗii ɓen ɗon tintorgal muuɗum. Kala ko ɓen ɗon waɗi ko ɗum wattee, kala ko ɓen ɗon acci ko ɗum accetee, kala ko ɓen labini ko ɗum labaa, kala ko ɓen ɗon aybini ko ɗum mari e ayiiɓe. Ɗum ɗoo ko tanaa moolanaaɗo wonande neɗɗo mo tawata ko julɗo jebbilaniiɗo Allahu subhanahu wa ta'ala. E ittaama e oo ɗoo sahaabaajo tedduɗo Usaamatu bnu Zaydin radiyallahu anhuma, hadiise mo tawata Imaamu Nasaa'iyu no filli mo, Sheekh Al-Albaani ɓe jonni mo daraja hasana. Kamɓe Usaamata bnu Zaydin radiyallahu anhuma ɓe maaki, "Qultu ya Rasuulallahi, lam araka tasuumu shahran mina shuhuuri ma tasuumu fi Sha'baan." Ɓe maaki, mi wi'uno ñande goo ko onon yo nelaaɓe Allahu tabaraka wa ta'ala. Mi yi'ii on onon Nelaaɗo on, ko mi faami e mooɗon kon, ko hay nde wootere mi yi'aani on hiɗon ɗuɗɗina korka e lewru ko wonaa suumayee, ɓuri nduu ɗoo lewru ndu tawata ko lewru sabbordu suumayee. Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallama ka jaabagol oo ɗoo Usaamata bnu Zaydin, ɓe maaki, "Dhaaka shahrun yaghfalu nnaasu anhu bayna Rajabin wa Ramadaana, wa huwa shahrun turfa'u fiihi al-a'maalu ila Rabbil aalamiin, fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saa'imun." Nelaaɗo on alayhi salaatu wassalaam ɓe maakani oo ɗoo sahaabaajo tedduɗo woni Usaamata bnu Zaydin. Ɓe maaki, "Dhaaka shahrun," nduu ɗoo lewru ndu tawata ko sabbordu suumayee ndu yi'uɗaa miɗo ɗuuɗi hoorugol e mayru, ko lewru ndu tawata yaghfalu nnaasu anhu, yimɓe ɓen no heewi ka ɓe welsindotoo e mayru, yimɓe ɓen no heewi ka ɓe ittata yili e mayru, lewru wondu hakkunde Raajibi kañum ma e suumayee. Ko ɗum si en ndaarii hannde, e yi'ay goonga Nelaaɗo on alayhi salaatu wassalaam. Ko waɗi nduu ɗoo lewru si naatii, jamaa on no hayfini fii mayru, kamɓe e gite maɓɓe ndu tedda, ko lewru ndu tawata ndu alaa qiima hay e huunde yeeso maɓɓe. Nelaaɗo on maaki alayhi salaatu wassalaamu ka hollugol en ko lewru mawndu, ɓe maaki, "Wa huwa shahrun turfa'u fiihi al-a'maalu ila rabbil aalamiin." Bi maanaa golleeji ɗi golluɗen ɗin fow e nder hitaande nden, ko e nduu ɗoo lewru sabbordu suumayee woni ko ɗi ƴawnoytee ka Allaahu tabaaraka wa ta'aala. Ɗum ɗon no haani memminde gooto kala e meɗen. Denndaangal golle ko golluɗen kon e nder ndee ɗoo hitaande, golleeji meɗen ɗin moƴƴuɗi majji kañum e bonɗi majji, ko e nduu ɗoo lewru woni ko ɗi ƴawnetee ɗi naɓee ka makko kanko Allaahu subhaanahu wa ta'aala. Ko ɗum waɗi no haanan ma a neɗɗo on, yaa jogute nduu ɗoo lewru teddundu, lewru mawndu. Nelaaɗo on maaki alayhi salaatu wassalaam, "Fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saa'imun." Ɓe maaki min, ko mi neɗɗo mo tawata pellet miɗo yiɗi nde golle an ɗen no ɓantee naɓee ka Allaahu tabaaraka wa ta'aala, hara ko mi neɗɗo mo tawata ko mi hooruɗo. Ɓe anndi ka ɓe lanndanoo kadi fii ko honɗum ɓe hooranta alkamisa. Kamɓe Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam ɓe maaki golleeji yontereyankooji ɗin, ko e alkamisa woni ko ɗi ɓantetee ɗi naɓee ka Joomi meɗen tabaaraka wa ta'aala. Ɓe maaki nden ñannde sabu maɓɓe nde golle maɓɓe ɗen no naɓee, hara ko ñallal ngal ɓe ñalli hoorude e muuɗum kamɓe Nelaaɗo on alayhi salaatu wassalaam. E yi'ii ɗoo kadi, nduu ɗoo lewru e hoore mayru ɓe ɗuɗɗinay korka e muuɗum fii hawrondirgol e ñallal ngal tawata ko ñallal ka golleeji hitaande nden fow ɓantetee ɗon ka Allaahu tabaaraka wa ta'aala, hara nden ñannden kamɓe Nelaaɗo on alayhi salaatu wassalaam, ɗii ɗoo golleeji maɓɓe nde no ƴawa, tawa nden ñande hiɓe hoorani mo kanko Allahu azza wa jal. Ɗum waɗi si tawii no haanani en wondema en wakkilo hattirde wakkilagol, nduu ɗoo lewru mawninen ndu, nduu ɗoo lewru teddinen ndu, nduu ɗoo lewru ɓanten fii mayru, waɗen e mayru ko Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waɗayno e mayru kon, e ɓee ɗoo ɓe tawata ko ardiiɓe moƴƴuɓe ɓen. Wano non tabitii e maɓɓe tigi kamɓe ɓee ɗoo artunooɓe ɓaawo sahaabaaɓe Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam, haa artuɓe ɓaawo ɓen ɗon e jokkituɓe ɓen no moƴƴiri, hollugol wonde kamɓe ɓe faamuno ko Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam mawnini kon nduu ɗoo lewru. Ittaama e oo ɗoo karmokoojo maaketeeɗo Salamat ibnu Kuhayli, o maaki wondema shahru Sha'ban ko shahrul qurra. O maaki nduu ɗoo lewru sabbordu suumayee ko lewru ɓee ɗoo janngayɓe Qur'aan. Salaf kamɓe no heewunoo e maɓɓe si nduu ɗoo lewru naati, ka ɓe janngata ndee ɗoo Qur'aanaare Allahu tabaaraka wa ta'ala ɓe ɗuɗɗina moƴƴa. Ɗum ɗon ko ko ɓe anndiraa non. Tabitii kadi e oo ɗoo Habib ibn Abi Thabitin, kamɓe e hoore maɓɓe, إذا دخل شعبان, si tawii hawrii nduu ɗoo lewru sabbordu suumayee naatiino, قال, ɓe maakayno, هذا شهر القراء, nduu ɗoo ko lewru ndu tawata ko lewru janngayɓe Qur'aana ɓen nii. Salaf kamɓe, ko lewru ndu ɓe teddinnoo, ɓe mawninnoo, ɓe rewayno Joomi maɓɓe tabaaraka wa ta'ala e mayru ko heewi. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، فاستغفروه من كل ذنب وخطيئة، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وعلى من استن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. فعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله ليطلع في ليلة النصف من شعبان فيغفر لجميع خلقه إلا لمشرك أو مشاحن. رواه ابن ماجه وحسنه الألباني في السلسلة الصحيحة. Ɓaawo yettude Allahu tabaaraka wa ta'ala, du'anoɗen Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kamɓe e ɓee ɗoo sahaabaaɓe maɓɓe, e kala neɗɗo mo tawata ko ɲentinɗo ngol ɗoo laawol maɓɓe haa ɲalaande darngal. Haray tabitii ittaama kadi e oo ɗoo sahaabaajo tedduɗo Abu Muusa al-Ash'ari radiyallahu anhu. Hadiise maɓɓe mo Imaam Ibnu Maaja ɓe filli ka Sunan maɓɓe, Sheekhul Albaani ɓe waɗi mo hadiisun hasanun ka Silsilatu Sahiha. Wondema Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ɓe maaki, ay ka ɓannginangol en ɓure kaɲum ma e teddungal nduu ɗoo lewru mawndu, woni nduu ɗoo lewru sabbordu suumayee, ɓe maaki, إن الله ليطلع في ليلة النصف من شعبان. Allahu subhanahu wa ta'ala o ƴellitoto e tagoore makko nden kanko Allahu tabaaraka wa ta'ala, bi ma'ana o ndaaray tagoore makko nden kanko Allahu subhanahu wa ta'ala, ɲande tawi ko jemma tumboojo on e nduu ɗoo lewru woni lewru sabbordu suumayee, maanaa muuɗum jemma 15 on, فيغفر, kanko Allahu azza wa jalla o yaafanoo, لجميع خلقه, denndaangal tagoore makko nden, إلا لمشرك أو مشاحن. Si wanaa oo ɗoo neɗɗo mo tawata ko o keefeero shirkoowo, kala neɗɗo mo tawata wanaa o julɗo, on ɗon Allahu tabaaraka wa ta'ala yaafotaako mo. Kala kadi julɗo mo tawata himo haɓidi e siɗɗo makko julɗo, hawre nde tawata shari'a diina kan jaɓa, kanko neɗɗo on mo taƴi siɗɗo makko julɗo, ɓe alaa e yewtude, o alaa mo tuggude konngol. Tawi le pellet ko hawre nde anndanɗaa hoore maa ko taƴannde nde tawata Islaamu on jaɓa, ko ɓaa tun himo ɓerɗini kanko neɗɗanke on e hollugol wonde ko o neɗɗanke marɗo ɓernde o warri, oo ɗoo kadi nden ɲanden Allahu tabaaraka wa ta'ala yaafotaako mo. Ammaa ɓee ɗoo luttuɓe e gomɗinɓe ɓen, kanko Allahu subhanahu wa ta'ala o yaafoto ɓe ɓe denndaangal maɓɓe bakkatuuji maɓɓe tosooki ɗi. Ɗum ɗoo kadi ko hollay ɗum en wonde nduu ɗoo lewru ko lewru ndu tawata ko mawnu, ko lewru ndu tawata ko teddundu. Nduu ɗoo non lewru e teddunde, nduu ɗoo lewru e mawnunde, ko haanani en ko en hattu e mayru ka Nelaaɗo Allahu on sallallahu alayhi wa sallam ɓe hatti ɗon. Hara en sincaali bid'aaji e mayru, hara en wallitaaki ɗii ɗoo bid'aaji ɗi tawata ko sincaaɗi. Wano ɗen anndi daa'iman wa abadan, yimɓe ɓen kala ka tawata no shar'ina, Ibliisu alayhi la'na aray suwwonsina ɓe, ɓe adda piiji goo ɓe ɓanna e diina kan non, ɓe faamina wonde ɗun ɗon kadi ko e diina Allaahu kan jeyaa, tawa Nelaaɗo Allaahu on waɗaali, sallallahu alayhi wa sallam, kazaalika sahaabaaɓe maɓɓe ɓen waɗaali. Ko waɗi enen e kaa ɗoo diina, Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa wanaa golleeji ɗuuɗuɗi tun woni ko o mari haaju e muuɗun. Kanko tabaaraka wa ta'aalaa golleeji ɗin ɗuuɗi ɗi fanɗi ko o mari haaju e muuɗun ko golleeji ɗi tata ko moƴƴi ɗin. Ko ɗun Allaahu tabaaraka wa ta'aalaa wi'i ka Qur'aanaare makko teddunde, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan." Ay ko fii yo o jarribo en o ndaara ko hombo e meɗen woni ko ɓurata labinde golle. Imaam Ibn Kasiir ɓe maaki, Allaahu wi'aali liyabluwakum ko fii yo o jarribo on, o ndaara ayyukum ko hombo e mooɗon aksaru amalan ɓurata ɗuɗɗinde golle, hombo e mooɗon ɓurata ɗuuɗude golle laa. Ko o wi'i ko liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Gooto e karamokooɓe aranɓe maaki, woni Alqaadi Iyaad, ɓe maaki ahsanuhaa ko akhlasuhaa wa aswabuhaa. Ɓe maaki ko wi'etee golleeji ɓurɗi labeede ɗi Allaahu tabaaraka wa ta'aalaa mari e haaju ɗin, ko ɗin golleeji ɗi tata hiɗi timmini piiji ɗiɗi. Huunde aranere nden ko akhlasuhaa, golleeji ɓurɗi laaɓude ɗin tawa neɗɗo on ko waɗiri ɗi ko fii Allaahu tabaaraka wa ta'aalaa. O waɗiraali fii yo jamaa on manu mo, o waɗiraali fii yo jamaa on ɓe haawo mo, o waɗiraali fii yo jamaa on teddin mo. Tawa ko o warri kanko neɗɗanke on ko ɗaɓɓugol welayee Joomi makko tabaaraka wa ta'aalaa. Ko waɗi si tawii neɗɗo on gollii gollal, tawi mo ɗaɓɓi nder ton yo jamaa on yi'an mo, yo jamaa on nanan mo, yo jamaa on haawo mo, yo heɓu ton intérêt wun aduna, kanko oo ɗoo neɗɗanke si tawii golle makko ɗen ko ɗun woni ko o golliri, Joomi meɗen tabaaraka wa ta'aalaa o holli en kanko o faalaaka ɗen ɗon golle. Ko ɗun waɗi si o wi'i, "Fa'budillaha mukhlisan lahu ddin, ala lillahi ddinul khalis." Allaahu wi'i, rewu mo kanko Allaahu tabaaraka wa ta'aalaa, waɗaa ko o yamir maa kon, tawa non kadi a laɓɓinan mo dey, a ɗaɓɓaa yo jamaa on mante, a ɗaɓɓaa yo ɓe yi'ane. Ko waɗi kanko Allaahu ko woodani mo e diina ko o jaɓata ko kon ko tawi ko kanko tun waɗanaa anniyee goo jillaa nder ton. Ko ɗun ari e hadiise goo wonɗo ka Sahiihu Muslim, hadiise ittaaɗo e Abi Hurayrata radiyallahu anhu, hadiisul qudusi, Joomi meɗen tabaaraka wa ta'aalaa o wi'i, "Ana aghna shuraka'i ani shirki. Man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghayri, taraktuhu wa shirkahu." Allaahu wi'i wonde ko kanko ɓuri yondinaade e kafideteeɓe ɓen fow maɓɓe. Kala neɗɗo mo tawata ko kafideteeɗo, Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa o wi'i kanko mo yondinii ɓuri ɓe fow maɓɓe. O wi'i ko waɗi kanko kala golluɗo gollal, tawi gollal ngal hiɗa ɗaɓɓigol yo yoɓoye, kono hiɗa waɗori nder ton yo jamaa on mante. Hiɗa waɗori nder ton yo jamaa on yi'ane. Hiɗa waɗori nder ton yo jamaa on nanane. Kanko Allaahu o wi'i, "Taraktuhu wa shirkahu." Mi acciday kañun gollal ngal, kañun ma e on mo o kafidimmi e muuɗun, ko on ɗon mi yaafantoo ngal, min mi memataa ngal ɗon. On waɗi si tawii gollal ngal wona laaɓungal. Ɓe maaki huunde ɗimmere nden, ko honɗun? Ko aswabuha, ko ɗen golle ɗe tawata ko ɓurɗe seppondirde e sawaaba. Karamokooɓe ɓen ɓe maaki akhlasuha ko ma kana khalisan li wajhi Llahi tabaraka wa ta'ala, wa aswabuha ko ma kana wifqa sunnati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ayi ko yo taw golle ɗen no laaɓi, tawa hiɗe seppondiri e sunna Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam. Ko waɗi Joomi men no haɗi en yo en yaw yeeso Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam. Ko kamɓe woni almaami meɗen. En fow meɗen hiɗen jaɓi haqiqatan wonde si tawii hawrii Ibnu Aadama hino ɗowde bunɗo, wanaa bunɗo on wonata yeeso, kanko o wona ɓaawo. Ko waɗi si tawii bunɗo on woni yeeso, kanko ɗowoowo on woni ɓaawo, bila shakkin ko ɓe unoytooɓe. Idan Nelaaɗo on alayhi salatu wassalamu kamɓe woni en ɗowde. Si tawii en wi'ii en waɗay hoore meɗen yeeso, accen ɓe ɓaawo, la shakka ko laawol halakuyee jokketen, en hettataa laawol yahayngol ngol ka aljanna. Ko ɗun waɗi si Joomi men wi'i, "La tuqaddimu bayna yaday Llahi wa rasulih." Onon ɗee ɗoo mofte, wata on wonu yeeso Allaahu e Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam, daa'iman wonee ɓaawo maɓɓe. Ko Allaahu yamiri on kon, waɗon ɗun. Nelaaɗo on alayhi salatu wassalamu, hatton ka ɓe hatti ɗun, waɗon ko ɓe waɗi kon, hara on waylaali hay e huunde e diina maɓɓe kan, on ɓeydaali goɗɗun e muuɗun. Ko ɗun waɗi si tawii no haanani en hattirde haanugol, yen eto hatten e nduu ɗoo lewru e ko wonaa e nduu ɗoo, e ko Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam hatti kon. Wano non no woodi yimɓe goo ɓe tawata ko sincuɓe bid'aaji e nduu ɗoo lewru, tawa kamɓe kadi ɓe nodditii wonde ɓe reway woni Allaahu e muuɗun. No jeyaa e ɗun ko wi'etee kon salaatul baraa'a. Hiɓe sinci julde nde tawata ko wi'eteende salaatul baraa'a, julde nde ɓe juulata ɗun ɲande woni jemma 15 nduu ɗoo lewru. Ɲande innaa nden Allaahu tabaaraka wa ta'ala nden ɲande. Kanko Allaahu o ndaaray jiyaaɓe makko ɓen, o yaafoo kala neɗɗo gomɗinɗo mo tawata o taƴaaki siɗɗo makko julɗo, Allaahu yaafoo ɓe ɓe denndaangal maɓɓe bakkatuuji maɓɓe tosooki ɗin. Ɓee ɗoo yimɓe bid'a ɓe sinci nden ñannden julde wi'eteende Salaatul Baraa'a, ɗun ko julde nde ɓe juulata e on ɗon jemma, ɓe juulay darɗe 100. Ko tawata jolaali e Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ko sonjugol hoore mun. Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam, kamɓe maakani en Allaahu ndaara e nden ñannden tagoore makko nden, o yaafoo ɓe, ɓe jantii ɗon, o yaafoto. Kono Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam juulaali ɗen darɗe 100 ɗon. Sonnaaɓe maɓɓe ɓe waɗaali ɗun. Kadaalika geɗaljo maɓɓe waɗaali ɗun. Ko wona non sahaabaaɓe maɓɓe ɓen heɓaaki hay e gooto waɗuɗo. Ko fii honɗun ɗun sincaa ɓaawo maɓɓe kamɓe ɓe waɗaali? Ɗun ɗoo ko jeyaa ɗun e bid'aaji ɗi neɗɗo on haani rentaade e muuɗun hattirde rentagol. Ko wona non, ɓe jogitii julde goo kadi nde ɓe sinci ɓe inna nde salaatu sitti raka'aat. Bi ma'anaa ko julde nde tawata ko marnde darɗe jeego. Ɓe wi'a nden ɗon ko ɓe woni waɗirde ɗen ɗon darɗe jeego, ko juulugol anniye pottingol albalawuuji, kala ko innetee kata e khasaara e yondinagol e yimɓe ɓen, ko pottingol ɗun ɗon bi ma'anaa ɓe woni e waɗde, fii yo ɓe wonu yimɓe ɓe tawata ko ɓe alɗuɓe, hara hannde kadi haaju maɓɓe yanataa e goɗɗo hitaande araynde nden, tawa ɓe alaa muskila baasal, ɓe alaa muskila kata, tawa hay e huunde e tampere e sonjaa heɓataa ɓe. Ndee ɗoo kadi julde, ko julde nde tawata ko nde bid'a sincaaɗo mo Nelaaɗo on waɗaali, sahaabaaɓe waɗaali. No jeyaa e majji qiraa'atu suurati Yaasiin, janngugol maɓɓe oo ɗoo suuratu Yaasiin, kañun e nder on ɗon jemma, jemma 15 on, ɓe retta oo ɗoo suuratu Yaasiin, ɓe jannga mo nden ñannden, wi'ugol maɓɓe wonndema ko yo ɓe toro mo kanko Allaahu tabaaraka wa ta'aala, yo ɓeydu moƴƴere makko nden e ɓural makko ngal e dow maɓɓe, nden hitaande hikkitunde ɗon, bi ma'anaa ko luttiti e hitaande nden kon fow, tawa ko e moƴƴere woni ko ɓe wonta e muuɗun. Ɗun kadi tabitaani e Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Hakkee ko bid'aaji ɗin tiiɗi kon, woɓɓe e maɓɓe no yaari haa ƴetti kañun on ɗon jemma, ɓe wi'i mo ko kanko woni Laylatul Qadri. Jemma mo tawata ko jemma eɓɓoore on. Ɗun ɗoo ko huunde nde tawata ko nde meere. Ko ɗun waɗi si tawii Imaam, ono Ash-Shuqayri, ɓe maaki ka deftere maɓɓe wi'eteende As-Sunan wal Mubtada'at, ɓe maaki, "Wa huwa batilun bi ittifaqil muhaqqiqina wal muhaddithin." Karamokooɓe yewtayɓe goonga ɓen fow no fotti wonndema ko pellet innugol ko on ɗon jemma woni jemma Laylatul Qadr, ɗun ɗon ko meere non, ko huunde nde tawata ko sincaande, ko nde fenaande. Haray no heewi e hadisaaje ɗe tawata ko ɗe ɓe aaƴi, ɓe ƴetti ɗen ɗon ɓe walliniri kañun ɗii ɗoo bid'aaji, ɗi tawata neɗɗo on no haani rentaade e muuɗun. No jeyaa e muuɗun hadise goo, wo, "Inna Allaha ta'ala yanzilu laylatan nisfi min Sha'bani ila samaa'i dunya, fa yaghfiru li adadin, li aksara min adadi ghanami bani kalbin." Ɓe inni wonde Allahu tabaraka wa ta'ala wo o tippoto, si tawii hewtii on ɗon jemma, woni jemma 15 on, o ara haa ka asama arano. Enen hiɗen anndi naa on ɗon jemma tun Allahu azza wa jalla tippoto. Allahu subhanahu wa ta'ala no Nelaaɗo on maakiri non alayhi salatu wassalam, "Yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala hina yabqa thuluthul laylil akhiri ila samaa'i dunya." Ɓe maaki wonde Nelaaɗo, kamɓe Nelaaɗo on ɓe maaki Joomi meɗen tabaraka wa ta'ala tippoto jemma kala jemma, haa ka asama arano ɗoo, ɗun ko si tawii hawrii hewtii tataɓal jemma sakkitoral ngal. Allahu azza wa jalla o tippoto kanko tigi bi daatihi. Ko honno o tipportoo kanko anndi. Kono innugol wonde ko yurmeende makko nden tippoto, walla ko yamiroore makko nden woni ko tippoto, maa ɗun kanko Allahu subhanahu wa ta'ala ko goɗɗun goo ɗoo e piiji ɗi tawata ko sifaaji makko tippotoo, wanaa zaati makko on, ɗun ɗon ko konnguɗi yimɓe bid'a ɗi tawata ko lunndiiɗi deftere Allaahu nden. Ko waɗi Nelaaɗo on alayhi salaatu wassalaam ko ɓe ɓannginani e yeeso non, ɓe maaki, fa yaqulu, kanko Allaahu o wi'a, "Man yad'uni fa astajibu lah, wa man yastaghfiruni fa aghfiru lah, wa man yas'aluni fa u'tiyah." Yurmeende Allaahu nden wowlataa. Manngural makko ngal kanko Allaahu azza wa jalla wowlataa. Yamiroore makko nden wowlataa. Ko huwa bi daatihi, kanko Allaahu tigi woni ko wowlata. Idan si Nelaaɗo on maaki o aray kanko Allaahu o wowla, ko kanko tigi arata o wowla. Ko waɗi a waawataa innde yurmeende makko nden wowle. Idan haray ko ɗun ɗon woni finnde nde tawata ko tabitunde nden e Nelaaɗo on kañun ma e sahaabaaɓe maɓɓe ɓen. Ammaa non hertingol tun oo ɗoo jemma, wi'ugol wonde Allaahu tippoto e makko yewtiranii oo ɗoo hadiis, wonde o yaafanoo yimɓe ɓe tawata ko ɗuuɗuɓe, bi maanaa ɓe tawata hiɓe ɗuuɗi ɓuri limoore e dammi Ɓee ɗoo wi'eteeɓe Banu Kalb, ko yimɓe ɓe tata ko anndiranooɓe margol dammi moƴƴa. Oɗo ko hadiis mo tata ko hadiis lowɗo, o sellaa e Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam. No heewi hadiisaaje, haray fii ye yilto yi'en ɗen hadiisaaje ɗon, meere majje, si en ndaari ndee ɗoo deftere wi'eteende Al-Baa'isu ala Inkaaril Bida'i wal Hawaadisi li Abi Shaama Al-Maqdisi, rahimahullahu azza wa jal, hiɓe janti e muuɗum ko heewi e bid'aaji ɗi tawata ko sincaani e fiyaake nduu ɗoo lewru teddundu. Haray ko en wattu yili moƴƴa, wonen yimɓe hakkindiiɓe e lewru ndun. Ko woni hakkindagol e lewru ndun, wanaa yen hayfin lewru ndun, accen ndu feƴƴira nii, tawa en rewaali Allahu azza wa jalla e mayru, en teddinaali ndu. Wattude e muuɗum, wanaa yen sincu kadi ɓeyden e mayru ko Nelaaɗo Allahu sallallahu alayhi wa sallam ɓe waɗaali, ko yen mawninir ndu no Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam mawniniri ndu non, teddiniren ndu no kamɓe Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam ɓe teddiniri ndu non. Haray annden, sifa ɗii ɗoo saa'aaji si aranii ma an neɗɗo on, maadaama a fiɓaa, bi ma'ana an neɗɗo on hiɗa felliti wonndema hitaande araynde nden tawete, haray ko yaa wakkilo hara ɗii ɗoo saa'aaji ɗi laawaaki ma, etoɗaa, wakkiloɗaa, gollaa e majji golleeji heewuɗi, golleeji ɗi tata ko ɗuuɗuɗi, fii ya a tawoy Joomi maaɗa tabaaraka wa ta'ala, hara a wonaali neɗɗo mo tawata ko a neɗɗanke hayruɗo, hara a wonaali neɗɗo mo tawata ko a neɗɗanke sooyuɗo. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر كيد أعداء الدين، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر من نصر الإسلام والمسلمين. اللهم اخذل من خذل الإسلام والمسلمين. اللهم اخذل من خذل الإسلام والمسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصرهم على أعدائهم. اللهم انصرهم على أعدائهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم انصرهم في فلسطين. اللهم انصرهم في العراق. اللهم انصرهم في بورما. اللهم انصرهم في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب عبادك في هذا البلد. اللهم ألف بين قلوب عبادك المؤمنين في هذا البلد برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم وفق ولاة أمورنا لما تحب وترضى برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم خذ بناصيتهم إلى البر والتقوى. اللهم خذ بناصيتهم إلى البر والتقوى. اللهم وفقهم. اللهم وفقهم. اللهم وفقهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم اجعلنا أنصار سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا أنصار سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم توفنا مسلمين. اللهم توفنا مؤمنين. اللهم توفنا أبرار. اللهم أسكنا في فسيح جناتك. اللهم أسكنا في جنة الفردوس برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.